awang na taw kene dai bu konyak kadalan moilan da pone yapu ngaulan awang na chaidam na ni tawa konyak kadalan de anye ne chingma ngobu public new halan anyu abalan mi ngau yishing ngobu lan chingne taman konyak nyupu ngau ma sangatam lak chingne ane chaidam lak chingne se video link bu monang tining bu 2025 Dr. T Ultravia koema me chimyanga wone paibu ngoyangki ane toma konyak kadalano mon district men me ane konyak teman moilan men me siyanga ta wone baibu ngoyangki ane tomo konyak kadalan anye na mon district lan temana yong maye wonbu miya konyak kadalan mainangki se yong maye iman lay baibu yume mini temana yong maye final ngoyanga ane mi chat mi li bay ane mi district lan bay wone baibu mini Newland lan bay won bome konyak tumane mon district tumane yong maye kawang bu moheman ayong bay championship taubu konyak chan yu chingne konyak kadalan chingne men may ayong ane moheman ayong ya baibu konyak chingyu chingha kadalan de hataw ngao o ponga tamna tining bu 2025 Dr. T Ultravia championship ya baibu ane moheman ayong ya baibu Hado the menyong pa yopu hibak ya lak chingna se hado me KSU Konyak Student Union lan kaye 18 of August 2025 ni 11 AM local ground me taidem amai leng ngonang ki se Konyak kadalan de hado ngau o pongadam lang hado ba taidem yong mai ya lak chingna kawang de menyong pa bo taidem ya aso lak chingna Konyak chingyu chingha mo kadalan moila na yupoma chamsi o se hataw ngawa ponga tamnang ano yelak pa hataw ma konyak village kongser yunan iman kayo konyak kadalane ana montistik lane tining bu 2025 Dr. T Ultravia championship ya ongbu ngiya mongmay bu menyong pabu imane hataw ma chamloi mongmay bu ane menyong pabu Mrs. Ameja nyana sonbu hataw o ponga tamnang ano yelak pa hataw ma Longsang Student Union iman o tining bu 2025 Dr. T Ultravia championship mon district lan gai ok pungi ya ong buda mong may bay siyang Mrs. Amay nya na son bu hataw ngao o yelak pe ponga tamna tini bu kunyang nyo sa malang nang chay bu lay moilan asay da kawang anyay moy man pa bu soy